Hello, hello. Khanganli zangmikahai tang khani, sāmikahai tang khanili ningkashi khami ningsoda, taida khalei tang khanili thāda kapo sāda lei, kashap eina tangda mangāli leida khalei yarui vak phei sāmilu, kala church bingla chiva pamda khalei sāhaokida, chiva ngareimishi ja ningshimeira kaji kapo eina ngasoda, ha, chithei sāni ningshi. Theira. Hello. Competition li zangmi kahaiya tang, nathum saikorali ningshihaira, nathum saikorali kala mahai meiranu. Arui atam hi next competition, Lasem hi singkare, chieina tang tangwui eina la luishitta serial number hi rākhuimi khavai poluishitta lei. Kala chieina ngasoda hiwui ground wui ngalem hili Shanao Long Pashina kala Gahar Longnala Women Society nala stall somida lei. Chieina Shanao Longwui hili nathumna shanvai chonvai, iramwui ngashan, iramna sākakhui, iramna semkakhui samphangra. Chieina kachikathāna ningchāngakha chili rāyangmipaira kaji hi hāngmida lei. Kala chieina ngasoda first wui china shaikhavai kala mangkhavai chili nathumna chili yangmipaira. Kala last wui hina Gahar Long seki ngaha or maningakha, chi yomida lei, chieina chilila rāyangmilu kaji hi poda lei. Chili langmeida ground wui corner li dustbin haimida lei, chieina ground li achichāna shaikhui kahai or thāda waste chi mahermihaila singshokmilaga dustbin li shokhermilu kaji hi khayākshi eina poda lei. Hello. Aino, athau jirjana changko. Rāra ku wangda aino, kre ko. Mai chai re, khun na khamang re. Hili lucky number khao leigainu maramna tha. Athau rāra kui ngasong hili. Chāmei pi khuiwang tha. Na changda lungsangda ngine. Kade animali. Athau hon pao sāku jili. Sāpi se ko. Hangwui numei. Program committee numei. Hon pao sārat kuili. Kachikathā tangnu. Iyarnaonu osang leile. Kachikathā tangnu, lanaonu osang leile. Ho? Hi katarnaobingna sanbung ka pheichak sākula iyarnaonu osang pi, pramanang kule ho? O, lanaonula, hon pao sāra kula lanaonu hithāsune jikli, chi angku sāmi ka khok kusā ka sāse ko, sungling sungpi mei chingmei, sungkhui daknaola dakpi mei chingmei. Chiwui se ainu rāra ku next time wangda, nao changkun rumsangda ngine. Khanaola chi, hithā sālu, hithā rut amlu, ka hili competition sāse. Chi ye ko, sungkhui daknaoli dakpi mei chingmei, kwang tuda. Nao changkun chi ka rumsang yingko, ningshire. Ningshire judge sāmi kahai nathumlila. Ara, kachithei akha sāluishithaoke. hili sanvai chonvaili show sākida khaleili zangkida khaleiya nathum saikorana program, ground li program kakup eina ngasoda ground li pammisālu kaji hi nathumwui kathānabingwui eina kapo sādalei. Arui ithumna mathangwui competition hi yangngarum khavai sāluishitse, ngahān khavai sāluishitse, chieina hili judge sāmikida khaleiya nathumbingna khayākashi eina nathumwui pam zangkhuimi khavai podalei. Number 1 li Miss Yotmatha Raleng, number 2 li Anna Langkham, number 3 li Mister Ngachonmi Valui. Nashi kathumna khayākashi eina nashiwui apamli zangkhuimiranu. Kala nathumna hāngkhangai leisālala atam chi khuimipaira. Arui laa semli ngahānki kaji criteria bing chi, yangmiki kajibing china, hunna kahāng chitheimika, matailāk eina competitors bingna ningsanglāk eina nganākhuimilu. Khare sāda ithumna yangki kaji hi laa sem jihaokida kapida khalei hi, laa sem ka khararchanwui moina kapili khala chi mathālāk eina yangra. Kala hina mataimeithui kaji point ngasāra ko. Chieina laa sem pāki kajibingna phap tāmiki kaji, laa sem kapā hi poetry jihaokida ithumna khararchanwui moina mapāpaimana. Chiwui vang eina hi mathālāk eina yangra, comma, full stop, kathā hi mathālāk eina yangra. Khare point sāda chi yangra, hi Miss Yotmathana yangmira. Kakhaneli ithumwui luiruli pheisin sālaga, luiruli rinlaga kapida khaleina. Chithāhaoda luiruli kayākha mathāda phongshokshapli, kala luirui khamataiya chi khikhala chi, chili yangra ithumna, kakhaneli. Luiruli, hili base sālaga, hili rinlaga kapilu jihaokida, hi mathālāk eina yangmira, hi ithumwui Madam Annana yangmira. Khanaowali ina presentation kala pronunciation hi ina yangmira. Ithumna yangkida khalei points bing hi mark 10, 10 yangmira. Chieina total na 30 marks wui yangra. Saikorali mahaimeiranu. Iwui aming Tharzā Valui hoi, i Somdal tangwui einana, ina pāki kaji laa semna Luira, Luira, kazingna kumshok kumzangda okthot mirin ngachei sālala mikumo shongza atam retmi. Leishiri rāluihaira, kazing kumda luira atam, vao malanmi koktui samphairokna. Tekmatei leishimei nawui sāri, kuikhamarei shon tharshonda matekzim, kapaiwon, sāharwon, kala mayangwon, nguihukwonda horchamrihai. Chongkhom haora pasi ngahonda pheichak, honpao kasā awon khawon thai, yaosang lingsang phok ura, pharihai kasā amachibing, kapanga khamathā athā, chotchāngda shitkasang eina yaokahai, Vare sokhami zingrot tāmida samphangra hatkhuira khamathā heithei. Nali kahon ruchang thai kachām thai, o luira, kazingnala ngashumda rot tāmi, zingrotru, o Vare themsak, zingkum ot mangā zangda phok ura, ramchan reitandak ngahei ningning. Kharar kazei yaron ngalā matei. O Vare naming mayangmeilu, masotmili teinem luirana, lāsem kapime athing vashi ningshilāk haira. Iwui aming Chuklui Vashi hoi. I Phungwon Tangwui einana. Arui ina pāki kaji lāsemwui tuikuina Khristawuili amachi lei. O Teinem Ayoram teokha mahailei, Reisangchonmewuili amachi lei. Pokhuisa yaosangsa ngalei katumram, kahaoser ngachānser Teinem Ayoram, kazing kumda kharshok ngasak, O Vare, kaphung kaphā shonthar shonlui haira, zingkumwon nguihuk rāwon haira kho, ramshongsan ngashan leishimei mayomei, kazing kum leishimei koktui sampheirok, ningyungri kahai riri laa kasā, phungsem kaphung ramphei chihui leishimei, ngalei katumram tekmatei Vare themsak, zingungleng kazing kummi nganaomilu, mahawon chakchei luithot manaowa chi, ramunga luithot ngarong mathingmeilu, zingyet tacham ngayarmilu, O Vare, zangda phok usei Khristawui amachi, ramunga luithuimida sochikatli, naongarā huvali wortamwui pheikar, chuimei chungmei somilu zingungleng. Kharshokda hatkhuika khamashung heiun, phasārin manglārin chuikhamei thakli, rāserlu lumlaosei Reisangchonmeli, horai usei ningshisei Vare mingli, lāsem kapime Nimreila Vashi, ningshilāk haira. Iwui aming Ngatlawan W Shimray hoi. Ishāvāli Kantensan W Shimray hoi. Arui ina pāki kaji Lasemwui tuikuina Luirum. Kazingkumda thingna raha won chivar timshok hairam. Kapaiwon mayangwon wonphok hairam. Ramung ahangva wungnao ngahotda Luira phanitwui atam kharat. Raichumnao Luira khanā shungpam. Mayar ngalā hongchingching lumlaongaida. Tangtang mayarnao mayong pāshi ngakhamda. Yaron ngalā kayāng ngashanda shirting. Thingairu ngakhunphok kura tang ngarapungli. Awo ayiwui shanvai chonvai ngavaida. Nguihuk awon khawon thāda. Tingthei tingting seoseo mayar ngalā chi. Pheizak sā, wuishong yāshong riprip khangasak, awo ayina haikasā lumlaonaya Vare themsak, phaningda makhui khangareo ayur chungmei, khuishok ngarok ngahan ngarokta, tingteila khon, sipu talup, leishimeila khon mayung yaron ngalā, pheipāng phusā katingda ngakhun ngarok khayui phāda ashangvali. Malangluima Vare themsa mikumoli Varena machuk karikrik, ningkhamano themsa, teinem ngashan, teinem leiha, okthot, yāmeirannu nanaobingwui kum shirinda, yaokasang ningkasang kharshok mida, sokhami hatkakhui zingkum ngasārannu, Lasem kapimi viem shangye, ningshida kaira. Iwui aming Chokanso Songchan hoi. Ina arui pāki kaji Lasemwui tuikuina Luira. Luira rāshung haira, na teokha ngachān kachangli, changshanwui ngachaili nawui mingpho mathāse, mayo kachāng rāuda thingna roha ashon katharna, ngalei chorkhai vura lui sangta luishit urukho, o Luirala kaho luita, ma machi thei machi, mashaomi ramungana, zingkum shat mazangaruno suihaimi Vare mingli, Varena mi ngalei mayon khavai awunga saikorali, ramnao hupuna ningshi ngaiya chuikhamatāyali, o Luirala kaho luita. Luitaosei khiri khinaolo, ngahai riring ramchanrai, yang ngahansei tangtang yaron kathik shokngaro, luilaili mahon ngapao sārāser chanrāser ramnao, shaikaphā mangkaphā ngahansai awo ayi thotli, o Luirala kaho luita, ram kachi ngachānsai, iram teinem Luira sāthang, kazingna nira ngarai pamkhu khongnai kachida, sisi riri livat sari saksākhui ayet ungmeilo, iram chanrai ngaher nining ngasuita makānma, o Luirala kaho luita. Vare themsak zingkum, kumshok kumchang sāmi, teokha ningmanoda sāmile Varena mikumo ithumli, ashon kathar shonshok ngasak kayākha khamathā, khipālikha yangkhei kahai malei kharshok ngasakse, o Luirala kaho luita. Ngalei katum leihali chipamda chitram rihaingasak, Khristawuili amachi leilāk ho iramnao, khamashunga heiun hatkhui khavai vang, lungsangda pheipāng katim kazak usei. O Luirula kaho luitali, kapime ninghorla lunghār ningshilāk haira. Hello. Aja sheba sāmida khalei tangli thāda ngosālei. Aja, cha hi mankhavai, nashina kupaikha, ngarāng kupaikha yaomipaira kaji hi hāngmida lei. Ningshi. Ili mathānchi khayi hoi, i Phunghon Tangwui einana, arui ina pāki kaji Lasemwui tuikuina, kazingkum haira, o kazingkum haira, kazingkum haira, o kazingkum haira, kaphung kaphā, kongrei kongrā, thingnā rahā, ashon shonshok haira, kapaiwon sharhawon rāwon haira, koktui sampheirok khon leishi ning mayungmei, tekhamatei o Vare nawui themsak, masot katongna nawui sera, kazingkum haira, o kazingkum haira. Rālui haira Teinem Luira phanit, ava avā naoshinao yaron ngalā, tang kachida mahonrai lumnao phum, ngahānlusa khuishoklu nawui kathem, tingteila talu sippukhon o leishiya ringphāya o Teinem Luira phanit, kazingkum haira, o kazingkum haira. Ramunga luithuimi haira, pokhuisa Khristawuili leisera. Khamathā heiun mangā khavā, wortam reikasang thot o rāshungmilu Teinemli. Ngākmira kazāt kashiwui eina, Khristali kachihān mangā eina, ningshilāk haira. Lasem kapeme, ayo khayi. Iwui aming Warchan Shimrei hoi, i Samthar Tangwui eina rākhanganingna, ina pāki kaji Lasemna Luira, Luira, kahairi yurphok urukho zingkumva, phungrei phungrā kapaiwon saharwon, mik ngayam yamkui mayangwon, zing ngleng tamret haori haorangna ngachan Luira atam, ningshok ura khararnao san mate, lumlao phup mahon ngapao ngareo phung maya, chānsā luisaina Teinem Luira phanit, theimachi paimachi tāphok usei, soror miru kho zingrot runa, mangapat makho, phasārin ngachingkhui phungda zangda sā, Harkho khayang chiklen khon nathāsei, ameowa yan mayonthusei, leikho kapang athā, Lasem kapeme, Peace W Shimray, ningshilāk haira. Hello. Serial number 7 hi maleithura. Chieina serial number 8 katāva shina atam rākhuimiranu. Ana rāmahung leilaga thāda chishatmida lei. Maramnaoda hāngse. Apui apā atam pak theikhanao Thuma, ayaonao Thumanu. Arui Thumanu Christmas New Year li chuni yaoka am chili rāmiserlu. Ajala nai hāngkhui theiyaosei chi hāngleilei. Chiwui vang do Thumanu chili rāmilu, arainao asamphang ami chunei chi hāngli kho Thumanu. Theina kha kuji, khuino kwa theisānei ko, program committee na rāhāngmira, ngot ini je. Ningshira. Iwui aming Singsa W Shimray hoi, i Awungtangwui einana, arui ina pāki kaji Lasemwui tuikuina Luira. Kaphā zingkum khuirāme kashekum nothā, ramung kachivana honkum khamathā, sāmathāura amachi sākahai theithā, lingsangura kapanga khamathā athā, akharkharda matekchim ashonshon shokura, mayo kachāngli awon wonda vānaola khongura. Naoshinaobing saikorala worshim vāphok haira, khararnaobing saikorana ot mangā zangdaura. O Vare, iram Teinem ngalei katum pamli, somi, zingham zingrot ayet ungda hammi, romi, makhavāt ayur ayā peida somi, kameo yomi yom marāpei ana romi, lingkasang somkasang akhar makakhar malei, theishiraila mathāsek athei mathei, mamazan saikora matheipei mathei, kum shirinda kazipkhui ngasakmilu O Vare. Sokhami Vare, nawuili lei, khar khangasakla shok khangasakla, nawui athei Teinem Reichumnaona samphangda nganantap ringvaika, rota milu nawui sokhami amachi latluida, Lasem kapeme ningchaori vashi, ningshilāk haira. Ningshilāk haira participants katongali. Judge bingna marks calculate sāmungda leilaga, hithāda hāngmiluishitda lei. Quiz li zangkida khalei nathumbingna khangarān sāmilu, kala aja guide sāmida khalei year lila poluishit haoki, competitors bingna pamkhavai, kala competitors bingna pamkhavai chair nathumna ngarānmi kha ningshinara. Quiz li zangkida khalei, tangtangwui eina zangkida khalei participants bingna mangāvak shokmilu. Ithum atam hi kha katot haira, chida atam mashaingsakmiluisa, kha ithum thakmeida atam hi ngatangkhui khavai mangā shong kha thakmeida rāmilu, ningshinai. Participants bingna shokmamānda leilakha, yada hāngngaiya, iram quiz hi, quiz sārāching haida question important kasābing chiva ngahānser haira, chieina aruiliva kha important masākhamei pa chi ngahānra. Laga question avali mark 10 mira, laga hithāda sāngaiya. First round li individual round hili iramwui khipāna khipā sāsā chieina khiwui vang, chithā chi hili ngahānra. Chithākha khani hilila individual round na hilila iram tui khararnaobingna shichin sālaga aruihon mashi kachin hithā hi ngahānra. Chieina kakathuma round li group round da leira. Hili definition round, maningakhava explanation round, hili iramwui history thāda sākasā chi, achālakha khararnaobingna sākasā chi explain sāmira athumna. Chieina last round li rapid round, khipāna thakmei khala kaji chi ngahānra, hili question kapaipaibing chi hili ngahānra, laga hili negative mark leira, khangateiliva negative mark maleimara. Chieina participants bingna shokmamānanu. Participants bing kathākahaili ningshi judge na nathumli ngaraira. Tang akha marāpiringa, chieina ashina hili kha report rāsāmisi chieina ningshinara. Atam makhalei athishurda ithum haophok haosa, chieina Arui atam hi quiz master wui pāngli misangda lei. Arui hi first round, individual round leira. Hiwui hili question hi partiality maleikhavai da ithum ina question number 1, 2, 3 da thailaga athumli yaora, laga athumna samkaphang athishurda question chi ngahānra. Ithum hivak hi eina haophoksa, Chingsovak hi eina, chieina ana samphangda khalei number chi hāngmiranu. 7. Number 7. Arui Teinem Baptist Church hoda khalei hi khareli church haophok thathar atamli khi hosākhala? Khi, pamlu. Khareli haophok thar atamli Teinem Leiliu Church da hosāya. Hina center daiya da Teinem Leiliu Church da hosāya. Next. 6. Number 6. Arui sāda khalei Teinem awunga, WS Ngamchuipei hina iramwui awunga kasā kayākha tāda khalei khala? Kathum. Pammilu, nguihaira. Ana arui sāda khalei, ana sāda khalei hina maku tāda khaleina awunga kasāli iramli. Point hi mi akhana kapimi sāda chāra. Volunteer sākhana. Next. 4. Teinem eina Phaleewui boundary aming khi hokhala? Teinem eina Phaleewui boundary aming hi Ramritkong hoya. Next. 8. Teinemwui eina Teinem Church li first pastor kasāpali aming khipā hokhala? W Raseng hoya, 1937, 1938 li ana sāya. 5. Teinemli remmeithuida manglā heiror khami chi khi zingkumli khala? 1929. Okay, nguihaira. 1929 li haokaphokna. 1931 February 3 li arui church na Revival Day da sāda leiya. Hi manglā heiror khami hi eina Teinem vision kala shitkasang kathāli malingmeikhara, kala laa Bible pākathei hina rāshoka da hānga. Kala Vareshibingna, mavareshibingna Vareshibingli, Vareshiwui khararchanla mahānglu kha laava sālu da hānglaga, Vareshina seihā kasā, laa kasā kathā nganālaga chāra tāya da hānga, atam hili. Question number 2. Question number 2. Teinem Leishemem Women Society wui founder chi khipākhala? S Ningmasainane. Ishiwui question hi sakna khaika. Kapai khankhuilaga sāda khaleine ishiwui hi. Cho, aruiva shivak eina haophokse, hinavala iram tui. Iram tui ngahānki jine. Chieina nana samphangda khalei thāda number chi, chieina thāda chatmarāruila. Chieina nana samphangda khalei number chi hāng. Ha? Number 2. Iram tui eina sangkhuna tuksai kahai chili kharar tui eina kathāda hāngkhala? Iram tui eina khararnaobingna thingphangna khuithuihaowa da hāngi ji. Khiwuivang khala jiakhava sangkhu kaji hi aming masingrengsāthuda. Next. 5. Luira phanitli iram tui eina kathāda hokhala? Mawi. Okay, 5 mark mashunghaire. Awungtang. Oh, 10 mark. 10 mark ne. Next. 8. Number 8. Ava horanlakha thola ngasā kahai chili iramna khi hokhala? Amo. Okay, sit down, nguihaire. Awilam da hoye. Ani shokrana khava ani, awo kha awonao, thāda hosai. 4. Number 4. Iram tui Kolamgui kaji hi khili kahāngkhala? Kolamgui. Okay. Iram tuina Kolamgui kaji hi tui kahat kahai chili kahāngne. Tui kahat haiakhava ava Kolamme kaji chi. Chili kahāngne. Next. 6. Number 6. Iram tuina Jan Sari kaji hi khili kahāngkhala? Sari mathāsek eina sākahai chili Jan Sari da hoi ji, iram tuina. 7. Number 7. Khui kaji hi iramnaona khi kachāngli hokhala? Khui. Iram khararnaobingna calendar semshok kahai chili iramwui chāngsān zangda leiye. Khui jiakhava chumli kahone. Luishao, luishom, ngakhuine eina chathaida ngakhui kahona. Arui hina group round hiliva question chi pass sāre. Laga akhana hānglaga makapai chi akhapana langkachan sangpaire. Hiliva definition thāda question ngahānda khalei chi nana maikhaiki jine, explanation sāki jine. Chieina serial number hi yangmihaosa. Cho, nashiwui eina haophokse. 4. Number 4. Sareng Thangkui kaji hi khili hokhala? Sareng Thangkui. Maramnao to Sareng Thangkui chi khuina hungno. Akhana matheikha akhanala hāngsangpai. Ngachan ngarokpai hi. Next person la theikha hāngpai. Khipāshina kha matheithure. Sareng Thangkui jiakhava khararnaoli khur kala hangvu kaihaira jiakhava awunga laga pamvu mati china hoktaithatra, laga awungana khuikhuira, aphei apāng khuikharanbingna khuihaora, laga katai chi ngaraichā eina hangwunaobingli ngayarmira, laga athumli hāngra. Na yanglu, aja hi na sā hi makhuithura jiakhava, na hangwu pam katat haora da hāngra. Laga khu ram makaipaithukida athum sā chi khuira. Makakhuipa chiliva hangwu eina katat haora. Da hithāda kasā kasā chili sārengkui da iramna hosai. Next. Number 3. Achālakha khararnaobingna tarung hi kathāda sunsā khala? Ngachā thāda ngareili sun. Ha? Next, matheikha hāng, ngachān songrokpai, akhana mapaisāla, akhana hāngsangrokpai. Achālakha tarung hi sunra jiakha khararnao kasārnao akhana harshangli zanglaga thing chi ngahaina khile sailaga, ngahā chi Iram tuina hānglam yai. Ngahāda thing chi tangtuka shimli shoktoka khamba tangva atam tharanli, chili minda na tanglaga hi to phai, aphai chi chili thoda khoka, tarung chi angnao kala shangnao minda na yaronnaobing kapangpangbingna chithāda vāphungtoka angva shili phungmana. Nana ngachān sangngaila na shitang. Mamashungmana, next na shina. Ha? Mathei. Achālakha tarung hi kashāngnaobingna sunsāya. Tarung sunra jiakhava, khare sāda lengchen shim hi sāphalungra, kakhaneli petkhok hi khuisangphalungra, chiwui thili shimkhur sumphang akhur shinili masuikatā cement sangra, chiwui thili torkhum da riching chi ngakhumra. Chithāhaira jiakhava, akhavāpa china ravai kachakchak khuilaga, apreivali mangasopila, pihaora laga ngathorthak mi mathuirangkha thuihailaga, tara ata khuira rakhongli, laga manui chat, manui mā chi rurhaora. Rurhailaga, chi chukshokakha, achukshokakha, ili marān kasā hi mayai da khuira. Mashoksāakhava, mamayāmana da khuira. Kaikhanava, hapta akhala makashok ngavai ja, chuk makashok ngavai ja rurhaisālala. Da chithāda sālaga mayāhaira jiakhava, sāpaihaira jiakha ana shangnaobingli ngahotra. Ina rālu, ina ot sākhavai leihaira da. Shangnaobingna rākha, ana fu akha hokhaisāra laga fu chili, chi fu china ili marān sālu da hāngda lei. Fu chili sāthat haosei da, sāthat saihaora, shangnaobing sāthat saihaora. Khiwuivang eina fuli phenkhai, phensang haokhala jiakhava, khararnaowui thotli, hikathā hi masāphaphā sāmana ji. Chieina chi sāhaira kaji eina, mipā china shangnaobingli hokhuihaira chieina, da sāhailaga ramnaobingli i tarung sunra marān sāra kaji hi sāra je. Chithā sāhailaga sātaithatra da seiva hi khap phangāli masuikatā khani taithatra, laga chi shangnaoli yaosaira, tangnaoli yaosaira. Chithāhaira kaji eina, sei taithathailaga yaosaihailaga, tangwui mayar ngalābingna iramwui marān sākhavai rakhong da khanai hili lei, chili tara ata khuilaga, tara chili sām chi rurhaora laga tam sang chi semkhui rurhailaga chi mangpaihaira kaji eina, tarung kasā chi sātaithatlaga tarung kasem chi haophokra. Thing tarung, thing chi vāyangra kaji eina akhavāpa china kanrei kachāng vālaga, thing chi asā mathāserhailaga, thingpam chili han aphu phayāra, laga khorkhong chi, tam chi vākhalek haora, laga atungli hasang chi parhaora, laga ungpihaora, mayāya jiakhava ali mang rāshimānra, ili aming chi hoya, chithāya da rāshimānra, mamayāakhava mang kashi rāshimānra, kala akhama kathā khavālila hasang chi mintāhaisāra, chithākhava thing chi makhuipaimara, kha khikha mamintāsākhava thing chi khuira. Chieina thing chi kakhui tharan, khare sāda thing khuikhaungli, thing iram tui eina ayoyi da, ayoyi kajipa china first khuiungra, shimenungra, kakhaneli ayayi kajipa hina kakhane shimenungra, kakathumali awuiyi kajipa hi shimenungra, chiwui thili aphangyi kajipa hi shimenungra. Last sāda thingri kajipa hiliva mashimenla katongana vālaga vāngao khuilaga khuiungra. Chi sāhailaga ungshunhaora. Chiwui thili akhavāpa china leihaida sānghaida, sāluiki jiakhava shim kathar semlaga shimrap marapsangra, laga chili tarung kathum sunsangluira. Chieina tarung last sāda akha vātfui hipa hiva ana masunsangmara kha anaomayara, maningakha awui arupa china sunsangra. Hi sunsanghaira jiakhava iramna amei kharar, achon kharar title chi mikahaina chili. Iramnaobing amei kharar, achon kharar da hoda khalei hi athumna phungkharā maningla kha tarung kasun hiwui eina amei kharar, achon kharar hi samkaphangna. Next question. Number 1. Khararnaowui atamli yaron ngalābingna angrao yaokui kaji hi khili hokhala? Angrao jiakha war chili kahāng. Khararnaowui atamli angrao yaokui da akha leisai, chi khili kahāngkhala? Next. Ishi question hi sakna kaisa kaisa na. Angrao yaokui kaji hi khararnaonava sulak eina hāngsei jiakhava leikashi phākakhui kajina ji. Hi kathāda sākhala jiakhava, kanrei kachāng, long kangarokda leilakha, athum longnao chili ngachek, longnao chi ngachek khuihaowa ji. Zimiksho chithang, tarit chithang ithum angrao hi yaora kho da. Chieina apa, mayarnao, acharva makhalei mayarapa hina kharali vālaga, angrao hi vāphākhuilaga, thingna eina romtit hailaga, peikhuli unghaihaora. Laga, zimiksho chi rāshunghaira kaji eina, athum long kālaga ngathānhaora kaji eina, angrao hi yaora. Angrao hi yaolaga, khuilaga athum khararchanna masāluimara, kasāikha ungrok haora. Laga pihaora kaji atamli seihā kasā sāda athumna mang kashi pheinai sāhaoki, mang khamathā rāshimānmilu, ina mirin sāki kajipa chi rāchitheimilu, da laa sālaga pihaowa ji. Laga kachangchangda Varivarana kha chipina khalam theimana athumlila mang rāchitheimi ji. Kaikha shanaobingnava mayarnaowui shimli vākā kasā, kaikhanavala shanaowui shimli awon vāreokhui kasā, kaikhanavala mayarnaowui shimli khavāli khamong sunghai kasā, da hithā hi rāshimānmi ji. Chieina hithāda sālaga leikashi phākhuingarok sāi ji, achālaga, laga hili khararnaobingna angrao khayao da hosāi ji. Chieina ishiwui group question chi chili kuphaira. Last question, rapid fire round. Khipāna chungmeini khala, khipāna thakmeini khala chi ngahānra. Hili question 10 ngahānra. Chieina thakhamei chi ishiwui phungvabingna yangmiranu, athum thakhameibing chi. Question number 1. Teinem khu kayākhali, Teinem hi khu kayākhali boundary sākhala? Tharuk mashunghaira. Awungtang vāshili mark 10. Number 2. Teinem to Imphal hi kilometer kayākha khala? Cho. 72 mashunghaira. Somthartang vāshili mark 10. Tangkhul Khokharum Laali iramnaona akhamang kakapi changa laa chiwui aming khi hokhala? Laa chiwui aming Tangkhul Ngaleili, The Seed of Promise da hoi. Khamate question ni, Teinemwui eina haokaphok kong kathumwui aming hānglu. Okay. Manglāng kong, Khalāng kong. Nungkong kong. Nungkong kong. Mashunghaire, Awungtang vāshili mark 10. Question number 5 li, Teinemli Reverend Ningpho samphang kahai kayākha leikhala? Teinemli Reverend Ningpho samphang kahai active sāda khalei hi 13 ne, thihai zangakhava 17 ne. Question number 6. Teinemna Model Village da samkaphang hi khi zingkumli khala? Ngui haire.